ivangeli emthetheni kwakhe ukuba uthe emveni kobe yamkele wayo wathi kuqedile. Madimele mongameli elilizwe uthe madizolumela lokuba kuqedile. Lesithandathu. Kodwa xa ndizawucacisa mfundisi lo mvuzo omnye kulizwi lokuba kuqedile, ndihlutshwa unamba 6 ezintweni zonke. Unamba 6 bantwana abahle bokushumayela ilizwi elilungileyo. Emveni kokuba uYesu ehleli phansi wacinga uYesu wagqiba ucinga uYesu wagqiba uba makadala uYesu. Ithi mongameli wasebenza insuku zantandathu. Emveni kwesuku lesithandathu waphumula uYesu. Kugqitywe. Emveni kokuba ephumula uYesu wayiqonda into kwisuku lesiphenxe kumhla weSabatha akenza nto ngawo. Mongameli sisemnqamlezweni bathi abazalwane basuka kule ndawo ilizwi lokuqala uYesu walibeka emnqamlezweni ubeka uxolo. Wathi xa gqiba uxolo wayaleza mfundisi uShimika. Wathi xa gqiba wayaleza wenza ithemba. Wathi xa gqiba wenza ithemba waphinda wayaleza into yobana uncane uYesu. Ngoku simfu Yesu esithi ngoku kugqityiwe. Yandibangela le nto mongameli mandifuthuke ndibheke kwindlu mfana mongameli yendlovu enkulu. Umfana wamkhulu uJese ufika apho uSamueli uthunywe ngulo uYesu uba makayothandisa abantwana bakaba uJese. Ithi esiyifundayo kasikayo ufika yena bakhe bonke bahleli futhi mongameli bonwabile. Wafika uSamueli ngelo xeshelo wathi ngithunywe kulendlu uba mayizothambisa omnye unyana wakho uJese. Wathi uba uJese kulungile bathi babize bonke bazohamba esibingelelweni. Kugqityiwe mongameli bawuphela emveni koba begqibile ukuhamba esibingelelweni. uSamueli wanombuzo bantwana abahle bokuthandaza baphelele unyana bakho apha. Malembrevi yathi ukhona sekwaluseni kugqityiwe mongameli. Kodwa suhlale esidleni idivike. Emveni kokuba efikile ithi kwathi waphakama uSamueli wahlukuhla isikhohlo ngokuba kuzawugqitywa. Emveni kokuba sihlukuhlile kwathi amthambise nguye lo wagqiba ukuthambisa kwagqitywa mongameli. Ulungile ke. Mandiyapha mongameli. Mandiyapha. Ndithethele umshumayeli. Kodwa xa ndizakwehla mongameli ndikhathazwa ngumcimbi webhuka. Ndikhathazwa ngumcimbi webhuka kaJudasi. Ngoba xa sifumana la mazwi namhlanje umcimbi usukele mongameli ephungeni singekaye ematyaleni bantwana bahle bokushumayela ilizwi. Ithi incwadi esiyifundayo wahlala uJudasi fakaba omkhulu uGutheni wakhangela amadoda azawuqhabe kule nto akuyo. Ithi indoda ibingazuvumelana naye ayibhithe akhangela amadoda azawukwazi ukwenza izinto ezingalunganga. Lapha ibhunga likaJudasi semva uYesu mfundisi wami ekhala kuHanasi ngenxa yebhunga kaJudasi. Waphuma kuHanasi wajongana noKayafa ngenxa yebhunga kaJudasi. uJudasi uphama izandla
Sokumongameli ngelo xesha lo kaphumayo uthokana noPilato waphuma izandla uJudas waphuma mfundisi wami wathokana nendoda enkulu uHerode waphuma izandla uJudas yemi inqwelo mfundisi ngoba ngoku into yenzekayo iphupha liyapasa mfundisi kuzawubhijwa kaphuma kuJudas uthokana noPilato ufika kuPilato simfuPilato sithi angiboni njalo kulonto iphimoto esifundayo wathatha izitsha wambathi wahlamba izandla zakhe uPilato wamkhupha ngeqanda singasemva siphakama uNgameli unyusa inqaba uJudas uYesu kaKristu ngobiyele ibalekile ima inqaba kaJudas akaphela imthembu awufika phansi kwentaba ufika apho Yesu umisukolo Yesu umisukolo Yesu sabisukolo fundisa uthibika angathakenzayo emisukolo Yesu kwekwakhe phansi komnqamleso akalukhona uvakalelwayo ngoku kuyadika mfundisi iphimoto esifundayo kanti sakubhijwayo kayijonga uYesu phansi komnqamleso ufika ubona bethi bomubile family yakhe balubajonga waqiniseka uYesu ba zonke izinto ngoku zibhekile kulungile ke mongameli mandiyeke mfundisi wami ngoYesu Kristu inkosi yethu amen.